Jimareka yekcar zor ya taksiya li parêzgeha Duhokê hene û ji astê pêtivî gelek zêdetir e. Li dîv standardên cîhanî her hezar kesan trombêleka taksî bi hatiye destnîşankirin. Li dîv vî binemay jî Duhok pêtivî bi 1500 taksiya ye. Lê niha 16,500 taksî li parêzgeha Duhokê hene. Serjimêra me ya taksî bes taksî 16,502 trompêl bîne. Ev rêje jî 10 caran ji standarda cîhanî zêdetir e û 15,000 trombêlên taksî ji Duhokê zêde ne. Rêja taksiya li parêzgeha Duhokê rêjeka geleka bilind e. Nêzîkî 15,000 taksiya li parêzgeha Duhokê heye. Standardê cîhanî heker barê seyarê taybet yê dirist bît her hezar kesa taksiyek divêt. Yanî divê di vê gavê li parêzgeha Duhokê me hezar heta 1500 taksiya bije 2000 me hebane. Me nike 15,000 taksiyê li parêzgeha Duhokê heye. Ke gelek ji parêzgeha Duhokê zêde ne ev taksiye. Li dîv biryara Wezareta Navxwe jî ji bo rêkxistina trombêlên taksiyê çendîn birgeya xwe vedigirît. Ji wana jî nabît fermanberên mîrî trombêlên taksî pajon. Dîsan ji cudakirina hêlên taksiyên navxwe ji derveyê bajaran bi rêka lêdana logoyan. Pêştir jî rêveberiya hatinûçûnê li Duhokê ragihandibû ku di şiyan de trombêlên taksî bihêne guherîn bo trombêlên taybet. Lê berova jî nabît. Dergehê hatiye vekirin, şê trompêla xwe ya taksî bikite trompêla xisûsî bê ku boyax biket. Wek rengê xwe bêjî an ku em bêjin tibnî ez bawerim dê wekî xwe mînin tenê jimara sor dê tabloyekî dî bêdinê ew jî jimareka dî ez jimara spî ye ku ev mafeyê hatin û çûnê bikitin. Her kesekê otombêleka jimareka dî taksî kirî şêtin ev kesê henê trompêla xwe reqem kit bi mercekê dê trompêleka taksî saqet ku helweşînin bo yekê trompêla xwe ya taksî tomar bikin. Cadeyên Duhokê ji trombêlan pir bûyne û ne bi tenê trombêlên taksî, belku rêjeya trombêla bi giştî ya zor e. Li Duhokê nêzîkî 140,000 trombêlên taybet û 70,000 trombêlên barhelgir hene. Ev ve jî şilayekî ve kartêkirinê li ser jîngehê dirust dike û şilayekî dî jî ve bi sedan hevwelatî dibine qurbaniyên rîdanên hatinûçûnê. Amed Brîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.